Bamintak juo gali-gali sampai kini nyo surang juo. Untuak apo lah banyak pitih tak babini tak ado gunonyo. Sansaro badan dimanyo kini. Gali-gali dek ludah, nan digali tinju. Gali-gali dek ludah, pacah aia dinyo. Dari Raja Tenggen, di rombongan Talan Sayo. Karano ari lalu malam, guru kami sampai di siko dulu. Tasingguang ka naiak talanta ka turun, rila jo maaf panuahi. Terima kasih. Salam jalan. Bagam. Dari Eksis, sairiang jalan jo agam, dipapanjangkan lagu nan iko. Cuma pasan pulo ka Iwit, tolong katokan ka Pak Sikamba saketek, Wit. Kami mamintak kopi, disangko matang kopinyo ka balakang, kiro mintak rokok kiro nan. Baa lo Pak Sikamba kan. Kecek lah jo Pak Sikamba tu. Nah, jaman tu itu jo Pak Sikamba tu. Kato pajawek dari Anton Dagang Sakato, bapasan ka Agam, di Anton Dagang Sakato, kan mamintak rokok pambalian Anton Ladiang Maja, kan itu lo nan mancandunyo. Ladiang Maja mambalian rokok lah. Anton Dagang Sakato nan misuak. Oh. Disuruah cako mambali, nyo indak, mamintak nyo nan kancang. Untuang ndak muha magiah, sok nyo mintak nyo indak. Baliak agak, baliak. Ndak tarimo mintak agak. Untuang lai Anton Ladiang Maja nan mambalikan cako tu. Mangko lai namuah agak mambalian. Cubolah pitih agak mambali. Agak sakarek se kamuah magiah. Dek lai Ladiang Maja nan mambalian, muahnyo magiah. Tapi kalau pitih surang, lah kamuah magiah Anton. Di Anton Dagang Sakato, iyo bantuak itu pulo agam. Kalau jo pitih agam nan mambali, indak ka namuah lo mamintak Dagang Sakato tu. Kan dari pitihnyo Anton Ladiang Maja nan balian mako lai namuah mintak. Bang tu, kito tagak-tagak jauah, muko duo. Oh, Ladiang Maja. Kato jawek dari Ladiang Maja, bapasan ka Dagang Sakato, kalau awak iyo bantuak itu Dagang Sakato. Namuah awak marugi, asal iyo ado lo labonyo tu awak. Nan marusuah kan bantuak Anton Dagang Sakato marugi se kapanjangan. Iyo dari Mato Eksis bapasan ka Anton Dagang Sakato, sekedar kopi sajo Anton, ndak ado snack juo Anton. Nah, pisang matah lagi Anton Eksis. Oh, bapasan ka Anton Dagang Sakato baliak, caliak si As ko, bakue di muko nyo. Aku indak, kalau nak pisang, kato Anton Dagang Sakato, lah duo kali pisang ka balakang tu, kawan. Dari Agam bapasan ka Anton Dagang Sakato, kalau ka magiah pisang tu, Dagang Sakato, nan masak lah agiah saketek, ko pisang matah bagian, gali-gali lakuang dek makan tu. Pak Haji Mahendra we kamari, Eksis ado pulo. Mangabek rancak jo budi, salalu tak ka lupo. Sansai lah imanyo kini, gali-gali den uda, gali-gali tidio, gali-gali den uda, kaca-kaca den ado. Dari remaja, bapasan ka Agam, Agam. Baa ko ketek-ketek bingkuak ko pisang nan dagang sakato ko, ndak ado nan gadang pado iko ko. Agam. Kato bajawek dari Agam, kan dek kaciak bantuak itu mangko ndak lamak jo Mak Sakamba tu. Pantun dagang sakato. Dari dagang sakato, bapasan ka Agam. Sabatang Agam mamagiah rokok tu, aden bakadai lun. Apolagi sabungkuih balah jadinyo den ko, guys. Agam. Kato bajawek dari Agam, bapasan ka dagang sakato baliak, walaupun sabatang bana nan den agiah kan boneh nah. Ha, caliak se Anton, ampo se kasado nah. Kopi saparampek diagiah, antah raso a lo jalang lo nah. Ko pisang diagiah, pisang mudo lo nah bagiah nah. Jadi ko sabatang lah boneh, tu pasan Agam. Dek sisakan lai datang, sayukan lai pulo. Bialah di tangan urang sakali-kali kito mambawo. Di ma lah nyo kini dah, di ma bamain, gali-gali den uda, gali-gali tijuo, mambana den naiak dah, jalan di ota juo. Abdul Pajorong bapasan ka Meri, kalau eksis kan tasabuik baiman taguah ko Meri, asal erang batu balang badendang anyo tibo, itu pasan Pajorong. Hop. Dari Agam bapasan ka Anto baliak, Anton dagang sakato, marabo Anton ka kami ko ndak. Kami barampek tibo, kopi 10 galeh bagian. Tapi jalang sen, pisang lu sikik nyo mudo lo, marabo Anton. Anton dagang sakato. Bapasan ka Agam, Agam masuaklah ka pagi, tantu yo kuah-kuah nyo tingga lai. Ha, kalau nak masak, sanjo cako lai, kalau ka pagi mudo tingga lai. Ako pasannyo untuak Ketua Eksis Pak Jorong Sungai Buluah ko. Manjalang kamari cako ndak bamakan ka anggota dulu. Litak bana nampak di Agam. Pisang mudo dilatakan dagang sakato tandih jadi non. Bapak Jorong. Agam, banyak anggota ka talakik makan, Agam. Manjalang kamari cako, malompek ka pintu ketek lalunyo. Nanti tibo siko tu galitaknyo lah, nah, santuang samudo. Eksis sabana mampapanjang toke jambi kan lai pulo. Bialah rek di tangan urang manyalah, baiaklah samantaro. Rusuah dandinyo dah kalau coi, gali-gali den udah, gali-gali pi juo, mambana den nan dah, jalan juo. Ya, ditinggakan dulu kandak 678 Dagang Sakato di lagu Tagali-gali. Diputa lengkok bulan baliang, dinaikan lagu barikuik kandak Paguron dari Bukik Batabuah jo rombongan lagu Bakandakan, Kamudiak Padang Kito Duduak. Dan baru mairiang sudah itu kandak dari Ketua, lagu Kapalayaran. Iko kandaknyo toke jambi, jo guru saiyo bana datang. Tasuang ati dek nan kini ko daoi. Mambayang elok urang nan ilang, iyo nan kanduang. Badiagiah mudiak padang, anto duduak bamangoji. Lalok dilapiak ciek siarang daedo. Anto rasian itu juo, iyo nan kanduang. Apak, eh? Baulanglah pantun si Wit sabanta ko baliak. Tolong, Wit. Ondeng ai, angai. Bukik Batabuah lai datang, danga dek Daet samalam ko. Lalok dilapiak ciek surang ko dai. Anto rasian itu juo, iyo nan kanduang. Iyo, ko mah oi. Mangko co iko parasaian iyo nan kanduang. Urang mandanga nan sabari, oi, mudiak padang didendangan. Kain baguntiang tak bajahik ko mah oi. Baa nyo kanduang malakehkan, iyo nan kanduang. Tuka Jambi. Dari rombongan 07, Guru Sayo Tuka Jambi. Minta langkah sapantun dari Iwit. Iwit dari Bandiak. Tolong, Wit. Tasabuik bana 07, nan bukik batabuah lai tibo. Payah bakarik jo urang jauah mah oi. Basuo indak dapek lamo, iyo nan kanduang. Lai iduik-iduik mati punyo caniago, gak rusak denai badandan kini. Sabanyak nangko nan di siko banganton oi. Dagang sakato surang tak babini, iyo nan kanduang. Kato jawek dari dagang sakato, babini indak babini den ha manga di sinan. Nah, kan rusuah lagu san. Usah dagang sakato berang-berang, beko THR lai ka manarimo. Hai, pacak mati si tengkai nan babangoi. Ari malam tatangkok juo, iyo nan kanduang. Kamana lagu sudah iko, oi nan bakandak alah dibari. Agak iyo adiaknyo iyo dagang sakato. Mungkin nyo niaik tak manjadi, iyo nan kanduang. Telah ditinggalkan dulu kandak dari Bukik Batabuah, di lagu Kamudiak Pak. Datang rombongan Bukik Batabuah, satiok bakandak lai nyo dapek, jauah jo dakek ka lai tibo. Di siko hati caniago mangko ka rusuah, sajak alat baliak di Pandai Sikek, lai iduik-iduik mati ka bunyinyo. Diputalah lingko malam pagi. Dinaikan lagu barikuik kandak barikuik duo. Lagu batandakan kapal layaran. turun sabana rusuah. Dari Bukik Tinggi ka Balai Gurah, manampa bulu tumpang biaro. Biduak ketek pandayuang patah, candu mangayuah ado juo. Dinaiakkan kandak ketua. Indak guno kito manyasa suratan bana, nan lah sudah utang di kito. Manapati pulang ka sajo, ka nan satu walau bara, ka buruak untuang nan pangado, nan ka nan sasek mungkin itu manjadi utang, tarimo sajo pambalasan isi dunia. Sagalo duo ado langik, ado bumi, jadikan itu ka pidoman. Oh Tuhan ai. Dari Anto Eksis, bapasan ka Agam, ndak ado nan ketek ka disuruah lagu Agam. Oi, dek uda dangakan wilah dah. Kalau dipikia-pikia bana, luko ati ko tambah parah, lah randang arai dipandangi, sabab alah dek baitu, ai salaruik salamo nangko, uda lah tahu bakeh tasingguang, di arok uda ka maubek, arok luko lai ka sanang, anto asam nan basirampan, indak sakik sasakik nangko, pado iduik bialah mati, nak sanang kanduang ditinggakan. Iyo, nan kanduang. Dari Gurun Sayo, bapasan ka Bang Anto Eksis, sajak bairiang-iriang jo si Agam pai bagurau ko Bang Anto Eksis, lah candu pulo lagu baklasik yo. Nan biaso candu tangan di ateh, kini lah tangan di bawah lah candu yo. Yo, salam untuak Pak Haji Mendra, mohon maaf talambek manyapo, datang dari Padang Panjang malam kini. Kandak daji lah dibaiman. Kandak ketua ka lagu iko, oi mungkin surang mak sajo datang, kok katuju bana janyo ati, oi sasuai pandangan mato, ka dipangakan lah punyo urang, oi. Iyo, nan kanduang. Bagadang sandi perak, sandi banamo, alua adaik tonggak banamo, kasagaran atau ijuak, dindiang baukia rumah batingkek, balun-alun nan Pak Haji Mahendra. Kasiah sayang kok kanduang urang. Kok bautang, kito basumpah bajawek tangan. Dek kanduang cubolah pikia, takiambang tasangko gurun, tagadek arek kabek urang, kiamaik dek nantikan. Apa ya? Sanak pulo lai, Wit. Tapi pantunnyo tolong, Wit, magiah pantun wajib, Wit. Hop. Ya, dari Pak Haji Mahendra. 10.000 dipapanjang. Meri nanya. Sasudah, Wit. Agiahlah pantun wajib dulu. Yo, Pak, minta lagu pantun wajib dulu. Ndak tahu lo kami baa pantun wajibnyo, Wit. Biaso pantun sunat se dapek. Kan batua itu dek ai tu. Ado nan sunat, ado nan wajib. Oi, beda, cubo danga, oi. Oi, dek kanduang cubo danga. Alun ba-Islam tanah Makkah, alun baradaik Minangkabau. Sayang ka urang Bukik Batabuah, laju tagak tak lambek mangatokan. Kalau ndak dapek pantun nan wajib, ndak lah, Wit. Pantun nan sunat je lagi. Kan pantun tu kan ibarat sumbayang lai, Wit. Ado nan wajibnyo, ado nan sunatnyo. Ado nan mukaruahnyo. Atau bagi tigo pantunnyo, Wit. Ado wajib, ado nan mukaruah, ado nan sunat. Barangkek dari Rawamangun kiro-kiro pukua 10 hari tu, dari 1 pukua 1, tibo di Merah masuak oto ka kapa manuju ka Tanjuang Karang sari samalam, oto lah subuah. Tibo di Linggau barangkek ka Gunuang Medan, di Gunuang Medan awak bacarai, di Bukik Batabuah mangko basuo urang jauah. Manjalang isi pantun Iwit dari Labiang Maja, bapasan ka Anton Dagang Sakato. Iyo dapek antu jahek, dia mancaliak si Meri ko Dagang Sakato. Auih-auih den, kila aia labiah tu je kopi den dak. Lah ampia-ampia ka pantun wajib sabanta ko mah, Wit. Ah, tu lah ka mukaruah sabaiknyo, Wit. Ah, Gunuang Medan ndak ado. Ah, ndak ado ka Gunuang Medan. Kalau nan wajib, wajib sajo, Wit. Jan campua jo nan mukaruah. Mulonyo kandak kita ka gunuang. Kanduang jauah den pulang, lah sulik dapek batamu. Lah lah dicubo-cubo malengah, lah aku kanduang takujuang ilang. Parangai di ruang mato, jikok santano kano silau, tau rusak paratian. Bialah kasiah kok tak tasampai, dapek basuo di gurau wajah juo. Paratian paja. Agam dari Radiang Paja. Pindahlah duduak lai Agam, rubahlah caro duduak tu lai Agam. Bantuak mainang lai jariang nampak di den ah. Sungguah suci ka nan bakandak taurek ka kami, nan basamo nan baibaraik. Manjalang diulang pantun sabanta ko, Dek Meri. Pasan dari Agam ka Ladiang Maja, manga lo Ladiang Maja. Kok duduak den, kok jariang den, aden ka monggok jariang den. Indak monggok jariang Ladiang Maja doh. Itu pasan Agam. Jan diaja-aja sakik den Agam, cubo baiko mintak jariang den, indak den agiah. Agam. Dari Agam, kalau Ladiang Maja. Indak, indak malah. Aden ka lah lamo jo indak nio jo jariang Ladiang Maja tu nah. Mamintak den indak ado urang, tapi kalau diagiah, yo tarimo jo. Sungguah suci ka nan bakandak taurek ka kami, nan basamo nan bapatata, jo patiti nan ibaraik sapu tangan ko lawenyo, sajangka ketek dapek panahan, ujan rinai buliah papuih, kalau dikaniang dapek dibali, di manih sajo haragonyo, indak doh mako dilipek, saganggaman makan tampeknyo indak banyak. Oh Tuhan ai. Sabalun kasiah ka kito urang, sabab salarik salamo nangko, dipikia bana abi-abi, nampak di dalam angan-angan, ganggam baraso ka bajawek, jatuah baraso ka tatanai, kok nyampang badan ngilu paniang, lah nyato kanduang ka ubeknyo, di langik bana datang panawa, ubek di kanduang dinantikan, di nan lain tak namuah cegai. Iyo, ngai, nan kanduang ai, angai, angai. Aja, bapasan ka Bang Anto Eksis, baitu jo ka Pak Jorong. Iyolah, bela lo si Ed ko mah. Disuruah ado macam sape, namuah lo tu. Hop. Aden lah arih sabananyo, Ton. Lah tahu dek maso si Anton ka mangecekan bela bantuak itu. Mangko den ambiak power bank. Dari karano den ka mancas HP den pulo. Nah, itu nan paralu ah. Mancolok tu nan managiah tu. Ketua dari Padang Panjang, ka palayaran mamintak kini, ka lagu iko, ka lagu iyo, mungkin dek ati tadorong sayang, bapulo bana ka pangganti angan-angan ka inyo, iyo, iyo, ngai, oh, Tuhan, ngai, ngai. Dari itu ka Jambi, bapasan ka Anton Dagang sakato. Lah sagalo alah mah, Anton. Ko kue alah, ko katan alah, ko pisang mudo alah lo, ko kopi lah batambuah lo, ciek nan dak ado lai, Anton, rokok den abih, pitih den dak 1000 lai. Sabana rancak kota Batam. Nagoya jo Pasa Jodo, mandaki ka Bukik Seribu, nampak Singapura, takilek lampu siring, baniang putiah kasadonyo, dek ketua jo 07 danga kami lah, iyo sari kasiah mandalam, takana bana jo lakunyo, iyo ati alah batahun, tagarek-arek di tangan. Iyo sari kasiah tadorong, siang jo malam disesonyo. Lah, dilah panjangkan dah ketua lagu ka palayaran. Ko Agam dari cako bakandak lagu, talambek taruih kalua. Jageklah kandak Agam ko dulu. Lagu manjo kandak Agam. Iyo tu ko bakandak tu. Lah barangkali bakandak cako baru ka diagiah urang. Ino nan saringeh indak, nan manjo-manjo nan katuju. Dinaikan kandak Agam, baru sudah itu tumbuh parupuak. Saba sabanta sudah iko, dan sudah tu lagu Kamang Bakayu dulu. Ai kandak, kandak, ai kandak, ka lagu iko mungkin jo eksis sabana, kini sajalan. Den lah biaso, biaso, bajaman jo nan akan urang, tagamang raso, raso, ko batinggakan, tagamang raso, raso, ko batinggakan. Apa ya? Mandanga pantun si Ai tadi, nan si Agam ko indak baraja manjo lagu Ai, tapi baraja manjajok, itu nyo parajainyo. Bapasan pulo ka si Ed, jan dikecekan baraja manjajok ko si Ed. Memang batua-tua bamanjoan mah, kalau ndak tahu si Ed, tanyokanlah ka Ladiang Maja. Kok minum baminuman, kok mandi bamandian, situ lah manjonyo tu. Ha, kalau si Ed ko mati raso, nah, pasan Agam. Hop. Kalau bantuak itu, kato Agam, yo bela kawan Ladiang Maja ko. Awak pandai mandi surang, mandian jo, nah, kan bela tu. Iyo, dari Ladiang Maja, Ed. Kalau jo Agam ko ka dikatokan ko, Ed, ciek sajo nan ndak pernah den karajoan jo Agam. Ciek sajo nyo, manyumbayangan nyo iyo alun lai. Agam. Agam bapasan ka Ladiang Maja. Sabananyo sabalun Ladiang Maja baniaik manyumbayang tu lah tahu caro baa manyumbayang Ladiang Maja tu. Itu mako capek den suruah. Sudah tu pasan lo baliak. Lah talok den, den suruah asa ka muko samo-samo nyo Agam. Kama pangana-pangana, kini dah jorong. Garagu denai, oi denai, oi mamandang. Oi, yo payah dah jorong, kasiah tadorong Tuan. Tabedo denai, oi denai, oi dibueknyo. Tabedo denai nan kanduang, oi dibueknyo. Tadanga dek Pak Jorong sabanta santiang pantun urang Batu Balang ko mah, ulang lah baliak. Nah, sanang ati Pak Jorong. Bari kandaknyo, kandaknyo, oi Uda Jorong. Guru nan saiyo, saiyo, jo kawan-kawan. Payah, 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 kasiah tadorong Tuan. Payah denai nan kanduang, oi malupokan. Payah denai dah jorong, oi malupokan. Dari Ladiang Maja bapasan pulo ka Pak Jorong, santiang iyo santiang pantunnyo urang Batu Balang ko Pak Jorong, cuma pasan ka Pak Jorong, sakali-sakali jan mancaliak mato urang Batu Balang ko. Cubolah caliak dek Pak Jorong, dapek antu jahek tu Pak Jorong. Ado tu ka balakang sajo duduak tu. Ah, panyakik antu jahek, beko caliak Pak Jorong, malengah sajo lah. Kato bajawek dari Pak Jorong, bapasan ka Ladiang Maja, ko kato nan bana dikatokan. Asa lah mancaliak ka urang Batu Balang ko nan badendang ko Ladiang Maja, lah baraso ibuk jorong se nampak dek awak. Ko lah kasiah tadorong juo ko nah. Kanai antu jahek lai lah awak. Raso-raso ka lai dah, oi malam kini, ka jadi ibuk jorong dah, rang Batu Balang. Oi ka baniaik dah jorong, eloklah kini nan kanduang, dek lai indak ado jorong, baladiang panjang, dek lai indak ado jorong, baladiang panjang. Kato bajawek dari Pak Jorong. Saketek sajo jawek ka Merinyo. Amin, amin. Dilaluan lah baa dek tu nan lah. Tapi ndak pasal samuan urang siko maju iyo baliak. Dari Agam bapasan ka Meri, hati-hati Meri, jo Pak Jorong tu Meri. Di siko bakato Pak Jorong mantu itu, nyo garibin urang tu. Itu Meri. Kalau salam salib bini, gariknyo ka bininyo tu. Ha, itu nyo garibin. Hop. Dari Ladiang Maja, bapasan ka Pak Jorong. Pak Jorong kan iyo mada, Pak Jorong. Lah den kecekan, bacaliak jo mato urang Batu Balang ko. Kok dapek panyakik antu jahek, Pak Jorong tu, nah, den ndak ka manyilau kan. Tapi jaleh Pak Jorong lah. Nah, jaleh dek Ladiang Maja, tu ka baa lai Ladiang Maja, kok ka dapek antu jahek, antu jahek malah. Kalau lah tadorong tu ka urang Batu Balang, tapi ka urang Batu Balang namo lah, bialah, amin sajawek tu. Tu tak Tantukan urang remaja asal sasabuik, urang Batu Balang amil sajo jawek. Hop. Ha, atau? Dari Bang Anto Eksis, bapasan ka Pak Jorong, jan kancang bana ka muko lai Pak Jorong, bisuak untuak mambayia main koa dak ado di Pak Jorong lai. Hop. Mandanga pasan Pak Jorong sabanta ko, kalau indak basabuikan Batu Balang tu, etek den surang nan marandonyo Pak Jorong, Tek Erni. Ni namuah Pak Jorong etek tu. Kalau lain balaki tu. Hop, Pak Jorong. Kato bajawek dari Pak Jorong, duo pasan Pak Jorong. Nan partamo pasan ka Anto Eksis, kalau masalah pitih untuak main koa bisuak, kalau Pak Jorong kan nampak di Anto Eksis tu, kapandaian sajo nan dibawo, ndak laku pitih Pak Jorong tu. Sudah itu, pasan pulo ka Ladiang Maja, kalau bantuak itu kato Ladiang Maja, amin salah jaweknyo. Iko lah calono tuan, Pak Etek denai, Pak Jorong bana tuan, oi tu candonyo. Ko nyampang niaik jo Tek Erni, oi jadi sampai da Jorong, oi tujuah ikua kaba, denai manjaminnyo. Tujuah ikua kaba, denai manjaminnyo. Ladiang Maja. Kalau model itu, indak ka mungkin doh, Om Eri. Pak Jorong kami ka disuruah manyabuik rumpuik kaba urang Batu Balang. Indak mungkin tu, Don. Ambiak lah indak. Agam. Tu Pak Jorong lah pasan Agam. Nah, indak ka mungkin tu doh, Meri. Indak ka mungkin Pak Jorong kami ka manyabuikan rumpuik kaba urang Batu Balang. Ah, kok jadi ikua sajo ka bagian. Ah, kan indak ka mungkin tu doh, nah. Pandai manyabuikan ikua sajo bagian. Eh, ikua kaba tu. Ah, indak mungkin tu Pak Jorong. Urang lah niaik. Kato bajawek dari Pak Jorong, bapasan ka Agam. Asal Agam katahui, sajak dulu mang lah baniaik jo Pak Jorong ko ka Batu Balang, sampai bagurau di lapiak si Agam bagai. Asal sampai niaik ka Batu Balang tu, bialah kau manyabuik rumpuik kaba, rumpuik kaba malah. Amin tu baliak di Pak Jorong tu. Ha, baganti lah Maja. Ha, dia sangkek mukul. Oh. Jan dikareh jo ati dek Pak Jorong. Lah mulai tu susah payahnyo Pak Jorong beko lah tarang tu. Ai, ikua sajo ka diagiah, nah, indak ikhlas Agam tu. Hop. Apa ya? Mandanga ikua ka ikua tu carito, nah, ko si Anton dikaja dek Agam ko muko, nah. Indak jadi Anton tagak taduduak tu lah itu. Indak tagak Anton lah, taduduak tu. Ah, itu lah nyiak caritonyo, kalau ikua ka ikua jo, han, nah. Nampak tu di ikua si Agam sudah, dah. Kito tinggakan dulu di lagu nan marusuah bana bantuak iko. Nan batuka pulo pandangaran. Taragam ditinggakan kanai Agam dulu. Kok kurang lapeh taragak Agam malam kini, Agam, alah bisuak ulang Agam bakandak baliak. Lagu barikuik kandak dari Bukik Batabuah. Lagu bakandakan Toboh Parupuak. Itu lagu, Pak. Toboh Parupuak.